La, émpé bojar gíté aroké dimong la ngolu émpé gímanyé émna gítagai. Gíla, Next Level ngolu kinai oké émpé bumnai. Next Level wing gídagai. Aroké émpé kangkinna nai. Kangkinna sanga munna, aroké olo podot otumna yam, olo okai kolungka. Alirui dukan nona. Ot alirui dukan no dudodom, mane helmet dém tul maka, aroké bag dém tul maka. Aroké ngo potumari na mane kurti jur dém, mane konggusu gela ngo oinu dress ém gakakunna. Gage gula yam ngo, ko potumari manyam na ngolu ali do. Émpé gílen man gela potumari manna dunga sai do la na mane bindas dak guna ali do hin mane dekha ni kalu dak mane ruing ka jor dumo do na. Odokké mane édém pidodom gíla chula mane bag dém lapo eku gílen di time ban idung ku mane. Édémpé kadoku dom mutpé bag dém na helmet dém dopak to. Malo na? Dopak na mane Koroibari ko bulu bon na, posai du bon na. Émna mane, émpina bag dém na helmet dém dopak gela, odokké mutpé ukumole viral lan dung kumole ngolu kintu de ma aiman kele ko hin momai. Moi mokol dungan. Na tato banai aiman kele ko hin momai. Oko so ko hin moma mane odokké mane ukumole mutpé viral ai gaboda Next Level ké duko mun pamil luka amuka o galang ko mago. Édémpé dam gel ukum somjai ye ko. Naman lusa sangka nai. Malo na? Édém pulém no galai ko bolang, pasoye mala. Odokké, édém pilana, odokké, kapé kapé anbek dang doying, ayo lute bana ba, ngom nolu ajo hai te. Ko kona tatbek dang doying. Odokké émpé malo supak, nol émpé, malo no émpé gato kumape. Helmet, ai, bulu na bong posai panam kama kindan, aima mulo, nonya kapila démpé, aiman sauko molun, aiman agirum girun émna. Helmet dém na, bag dém lapang mapé tani dém sogap to gai. Gonggau ko mun suka la du mulo sogap paidang nai. Sogap paidang bin ok ali do min ngo video to bin luna bu video kai amme bu ros video kai lul lungai. Tongga tem na pango to bika odokké. Amde bag dém gíla tur kangkonam dopogai to bodai. Odokké ngo gíangai la to kumang ukumpé baire lai dung kubong. Dopang na chekon. Dopang na chekon mane Koroibari bom nan suka record de sal luna. Kapé bu dopé mun kanam pa mulo. Bu na. Ere muyam kapé polo kaso nei ngo odokké nani ka nani mai lupa suri gango dimong gídak bojar odokké ngo asa sob gai kumna odokké bojar ém gídak ngolu dimong karang ngolu dress ém ampai bomna gídak. Bodoli bodoli poto mari mandai. Odokké ngolu olo ngolu aiman kel kosin moma ngonye gonggap kamun sulain du ma podo dukai laudung tupake video latem nali dam po pokali ladbil lubong ai. Amna gíla langko bag yum lapo amme dopak ke amnarom mane helmet na bag yum dopak na mat adam po posai gela na odokké laduk mane yum mari do gíangku poja amme baire lai dubong ai. Next Level bu duk bokang, amuk tamuk gíalang kumabong, nama mango pasoi pai bo man nai kapé. Ane, nama bulu pa okom na, oko ko maim to no gíangai to kumabong em. Gíangai to kumabong nomin, nolumin kin, nolumin late pa na joko ko poroko. Ngokap lai, Himonto e jane em pai bo ngo. Oko dong kinmun man baba tere upang. Kinmun man mane no, kinnam bao jodi pai bo na kindagai bo dappu ngama. Se upang no bom details am lubi pai ma, odo mun ngo baro adam adam lubi lain. Details am ngo lubi kama la ngol mal dimong kai. Adam kinto bo, adam kinto mai mampa mulo bulu tu pa viral la do bo mai mokol dungkan ampa mulo. Abi ebo dorok. Posi ka abong jete ngo gala do kuboni kumpo no we sabbi kuto. Nonyen dungka bo na motamuti pampa mulo. Adam pana sapai bo, adam sapai bo, adam kinpai ma, adam ngo bikoi dam lubi bai dam wala. Adam bako, adam bako kaila je, adam ma, ida bulu madam pa kubi bo pana. Bulu madam pa nolu lubi dibo pare de nolum sin aro pa. Adam mo yang supa odokké nolu ampam. No odokké luyo pana lujel ako ere lupo mulo agom da bari dai. Nolu upa kobor pa ado pa ampam mulo odokké nonyo ampam busine ga to kuman kum bugi to kuman. Ga to kuma bo, anye poso ka bo da, dem pika bo da, baire ka bo da, dem pe ngolu aiman malo dem ping ki ko ni mar ka posi nam ngoro ka segla dulo aka dung munye bo no dokké, hagla dulo ngo gumunna duye bo no dokké. Nolloi mangkuto, hagla dulo ngo duye bo naro. Bukole posi ka bong jetia. Dupai. Adam patu dupai na agom ne kabo mane ngokké de. Kaboda, amia upa ompom kakobor lama ne moko umdang. Kakobor empila nolum kinma bajuri dam nolu tat gela ngolum ajo ko lubi gela lubi mul kapidang kobor dam nama dam. Nakon ngolu lukam lukam dam ni bol lubil du. Sekom tatpa en chupa lukuto nolu era nokko contact kama man ngo sekom ngo nolu ukum do. Koroibari kobor mi allen mulo ta ye kinma nam bajuri kabi kanan ne de amuk tamuk ngor kindung. Adam pamalang viral la dun bu. Nou malang émna bulu émpé ngolum lugai pana ngolu lubida émna na. Lubida émna luyo pana agomam talent pan bekolok. Be appíngém kinto pa Koroibari ko ngom receive mara phone amai receive ma. Tapi adam pito émna tatto émna phone dung receive ma. Mane Next Level ma bulu dugla dubong émpé ei. Mane deriya posai takbong, édémpé ikabona dokaila dong ngolusin posai. Anyi édémpé ikabona. No sin danger dai. Sorry. Iya, bo koro ke no, kapé kapé, aina memang kobor ko ngolu ma do hai te pa, Thomas a. Mani po ai, no, mani po ai. Hai. Milbo dong number dém no bipa ai pa ngolu poso ko. Etiahe komboi lubila paiye, no? Tuma mule, ma mulo kam YouTuber kídé kin panam pikan ngok doi dé. YouTuber dé kapé viral panam pikan, aru oinu YouTuber kídé kapé kinna nom lubi panam pikan. Édé mo odokko, édé mo pa kona. Oh, odokko buluk to odokko doi dém no paye ne. No sin mane ngokké kama buluk ko pan kadu bonai dak bona kabi bona aru. Sokko ngo sokko boin kama. Odokko no sokko doi ngam koboram patang jetia buging ko tatu umbi tu koboram kinye bona. Imulo suka mulo sin gang kuma bona. Édém sédém baat kori poto lupo yo, édém ong luto, aru ngom accept doku bone milbong accept kuma bong, anap bo tuduk dugam ka bong, mane, dolung pangmin action lamo noluk YouTuber kídé ibo ya boson. Dora ko, dora ko mabi pai. Dora soram demali yo, dora soram lagi ma bong. Ai, no, no, no. Idak bona kangkine ito bona baru, édémpé ito bona baru, dém nohin, oi pakabiyo bo isor kawa. Odokké, sakolong no doying patang, odok tatto, ngolum lupo suka, ngolum lubida émna luyo.